Khomota phainani onek kothin, sudu Tripura ni simi ya. Sei nini Jammu Kashmir ni simi Kanyakumari, Kanyakumari ni simi Mizoram porjonto waisa paltuk naikha. Tabuk je paltuknai rok sao, chwng to aphuru birodhi INPT rok vote si ta rwdi, NCT Tipra ha, bongno vote si ta rwdi, CPM ni rang chawi se BJP rang phol vote bachao, bono vote ta rwdi, cholo paltai, cholo paltai hinkhe paltukha, tabuk khai jara paltai borok ma sao, BJP wngthung, jot sorik, tabuk tongnai tei kaisa ancholik dol wngthung, borok sao, "Are bhai, bhul korchi, cholo paltai, cholo paltai to wngkha, kintu ekhon cholo guli khai," singsi ble. Cholo paltai ya guli khai, paltugwi tamo wngkha, gonotontro birodhi ei BJP, kono party office tongmaliya. Jotono BJP mangnai, soirachari khai lab kwrwi. Takhurok bukhurok, bukhuk kaham, takhuk kaham, kha bainani kwrwi. Chwng chini purbo jonmoro purbo purusrok, chini forefathers song bideshi agomon korte hobe, refugee agomon chai, oro chwng kebo hiya. Oro chwng kebo hiya, chini purbo purusrok refugee agomon chai, punorbason chai hwnairok, lagon jar bhumi tar hwnairok, krishok tumi beaini jomi dokhol koro, chas koro hwnairok oneke thwi thangkha, tao bo kwthang tongo, chwng bol khaya, chwng songkha kom hwnwi kirinani kwrwi, chini logi borok songkha bangya phano, chini logi Tripura ni laibuma, chini logi kubui, chini logi bichar, chini logi prithibini rastro songho tongo. Boni bagwi chwng ma naisingnai. Kono prithibi sakao, kono jati gustini muktini andolon one generation bai complete wngya, ekta generation bai complete khaimaya, generation by generation, projonmoni por projonmo, jottono bwkha thansa khai, puila chwng uansukmani jati hwnmani, obono uansukha khe chwng mukti wngnai, biswas narwkdi. Aswk kok kwcharwino tei waisa jotto hachal sampa phainai, sai samano Gobindobari, Natin Manu, bibinno Longtrai Valley mohokumani phainai, Ambasani phainai, Kailasahorni phainai no paiphlaiya chobani chibai yapharwi Citizenship Amendment Bill obossoi protyahar ma khainai. O khorang, tinini khorang Delhi o sogwinai, tinini khorang khwna Bharatni Pradhan Mantri Mananiya Narendra Modi phai tongo. Narendra Modi ni khunju o Tripura ni Mukhyamantri Biplab Deb sere sere khe sajaknaijak, miya mar khai oro Duma sora o borok kuthumkha, mo citizenship bill no mar ma kwswngwi sa hwnjaknaijak khaiwi nogo thangwi jotono thansa khaiwi norok kok thansa khai o andolono phaidi. Aswk kok kwcharwi norokno tei waisa haino hai paiphlaiya hambai yapharwi.